Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Emergency discussion group or báiyain, acá gorí bála asó, Allah bekkúnore bála rakók. Allah hár kiyóre buzíbar madda douk. Al muhim, hotá hotá tainnó fúni faritto, diyan ekkán hoir, baiththá gorí hoór óiye. Hotá óilde, akol ek ek zonolla zedún mokluk ókkol asé, bekkúnolla ek ek zonolla ek ek dhila akol. Hér insánor, Allah insánor beci hás goríyaré duniya iánor mazé beci ador nozore banaiyaré duniya di feçaiyé buli hoór. Akol diyé to, insáne hár kiyóre zedún mokluk ókkol asé hín bekkúnore estemal gorí fare de héndilla akol diyé, alhamdulillah. Toi héra ehón aiyédde insánor cókol loi ar kuttar sifot apnaiyé hoódde óile híyan ekkán gozzob buzá forer, gozzob. Hítarar ekkán Allar torfóttu híyan ekkán gozzob nazil óiye de híyan buzá forer. Híyanor mani social mediar mazé ya ziíne dóro, Amir sábor babode hotábattá hoóiya. Hítara dóro lamba thaim lóti misá hotá hoó, kuñiror dóil gággua, giróse kuñirore bad de de thaim mozin hazor gággua óibolla. Hazor mani girósore suraiyér húciyar gorí dibolla, cíyal aiyér, muak aiyér, kura sisti zin falo de sis asé, hínore basaibolla, hazor gággua óibolla. Be hazor gággua óiyore girósore ferecan gorón, híyan giróse nosá. Ótfa ene, toi kuñir íba fol óiye endilla isab mara do. Toi hodún ya Ruáingar nam diyaré social mediar mazé insánor cókol loiyaré kuttar sifot apnaiyé hoódde óile híyan ekkán tararore gozzob híyan buzá foribó, akol diyé to Allaye. Toi hotá hoité saidde aijja 7, 8 bosór, 9 bosór foijjonto ekkán hotá hók hotá no hoó. Hondine Allar gozzob sini no faredde ítara. Amire Muhtaram Háfez Ataullah sábore Pakistanot duñrai der, falla zagat en óiye, dosna zagat en óiye, endilla óiye, en óiye, maijje doijje, e sei moijje, bodilla baade Gumafarar mazé, falla Gumafarar mazé hala garit uiththé, kiyá óiye, bodilla hotábattá hoiye. Ekkán hotá asé de, ze uggúa insáne sóiyi zormo loiyé de, ek bafor zormo asé. Ek maye, ma uggúa do hámaha óibo, só hát zonor giyale aró nukta loi aró foida no. Manúic íbaye ekkán hotá, híba ze honó dormo manúic goi, ekkán hotá zubanottú niyalaiyé de híyan misá sabut or héng hoódde óile, manúic íba ze honó dormor mazé apnaiyaré, ze honó dormo apnaiyaré solók, hítattú zodi córom haiya hoóde híyan ebba hozzon óile hámaha tákibo. Híyan zodi táker héng hoódde óile híta arekbar mati no faribó. Ehón aiyédde ítara 8, 9 bosór foijjonto zedún misá hotá hoiyaré ódode mater, héen hoódde óile tarár ekkán kuñiror sifot Allaye taráre apnabaiye, híyan tarár ekkán insánor cókol loi kuñiror sifot apnaiye misá hotá, híyan kuttaye de misá gággua, óiyan óiya baade fata loilé gággua girósore heran goré. Toi ítara yó ódode híyan ekkán goríbolla sar, híyan tarár Allar gozzob, hítara híyanore kobul gorí no faredde eriya. Hénni dutiyo lomboror hotá óilde Amirul Muhtaram Háfez Ataullah sáb, onora ferecan no óiyo. Híba fura duniyair mazé ziíne kuttar dóil gággua de héndilla héndilla baadecór zaga híinor mazé zai faitto de manúic. Híyatte aró fura duniyair mazé kimoti zaga ziyán asé Allaye diyé híyanor mazé híbaye bocobaci gorí fuzzaile zindigi goijjé de zobin híyanottú nizor wotonor mazé ekkán moksos loiyaré giyé, Arkanor zobinor Ruáingar ekkán azazi, ya híyanor mazé cóhid óibo híba, ya híyanor mazé Ruáinga koume azad faibo héndilla. Toi hé hísabe fere dale giyé hoódde óile Bangladecor mazé folana zagar mazé folana moijjé bóle hoódde óile biccác híyan bilkul za no forer, híyanolla honó awasó diya no forer héndilla. Ehón aiyédde, zin báiyainde híyan loiyaré juab sual goríbolla sór, híyan sual gora foré de hotá no, kiyá Amir sábore hoiyat mot hoóde híba ekkán hotá. Allaye zedún nobi ókkol di feçáiye hér bútore añárar nobi, akiri nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ibá óilde nobi ókkolor dó arzu gorédde híbar ummot bonibolla. Híba uggúa Allar héndilla hás uggúa nobi. Allaye zodi híbare logiyé goi héng hoódde óile, izzotor sáte, adoror sáte híbare logiyé goi héng hoódde óile, híbar ummot zin asé híinore hámaha loi zaibo goi. Ennone hín bekkúne hoi fare. Zine mootor dhor nái, ítara misá hotá hoibó, osubida nái. Toi híba akiri nobi, en adoijja nobi, oinno nobi ókkolor dó arzu goríbo de híbar ummot bonibólla. Héen uggúa nobi híbare zodi logiyé goi héng hoódde óile Allaye bekkúnolla sis yián asé. Hér bútore Abu Ammar Jununiye no foré né, foijjé, híbaré loi zaibó, híbaye hoi fare, híbaye zobin Arkan, nizor zobin Arkan ziyán asé, híyanor mazé cóhid óibar erada, híyan híbattún foóila cúrur lóti yai foijjonto híyan mozbut asé. Héen óile kuttar nosol ziín asé, hítara zodi Dhakar mazé folna zagar mazé en óiye bóle, en óiye bóle, héen hoódde óile híyanor mazé mata no foré, juab sual gorá no foré, hé hísabe no mati. Ere kessú maincé hoódde ARSA support gorédde hítara ya no kiyá mator, falanalla dua goríbolla hoibólla. Kuttar dolor mazé dua goittó giyé kiyólla hoó forer, kuttar hotár mazé sual ói kiyá diya forer. Híba Arkanor zobinor mazé alhamdulillah Allaye hefazotor mazé raikké, híbar Allaye zodi híbar okto, híbar hóyat fúraiyé hoódde óile híbaré loi zaibó, híbar zobin Arkan ziyán asé, híyanor mazé óibo, híyan bekkúne hoi fare. Ze tará kutta sifot no afna, ítara hoi fare de, híba Dhahat óibo de no, folanat Fotiya óibo de no, Sokoriya óibo de no, híba Arkanor zobinor mazé óibo de hoi fare. Ar híballa moot raikké de yíano hoi fare. Híba ekkán cóhidor ekkán erada loiyaré Arkanor zobinor mazé kayem dayem asé. Arkanor Ruáingga koumor ekkán azazir erada loiyaré Arkanor zobinor mazé asé. Héen óile cóhid óile híba horé táibo Arkanor zobinor mazé. Meçi horé óibo Arkanor zobinor mazé. Tó kuttar fuainde zodi kuttar sifot afnai de insánor cókol loi hítara zodi hoór hoódde óile fúna foribó né? No foribó tó. Toi ziín Allar gozzob sini no farodde héndilla hodún insánor cókol loiyaré kuttar fuain asó. Kuttar fuain hoódde kiyólla hoó faro? Tuáñrattú buzá foribó, tuáñrare bála hotá hoódde kiyólla hoó faro né? Hodún kutta ókkolor girós fale de bála hodún hítar girósor faida goríbolla. Toi tuáñra zodi kuttaye zodi óiyan óiya fata loilé ga goiyaré girósor gúm haram gorér hoódde óile íba kutta híba girósor kabur mazé nái héndilla buzá foribó. Tuáñra Ruáingga koumor bálai goríbolla social mediar mazé mator héng hoór. Toi kutta sifot afnaiyaré misá hotá kiyólla hoór, hók hotá hoi no faro né? Ziyán hoó foré yían hók hotá no hoibá né? Zedún bonnai gorá foré, gibot gorá foré, moloir namot, mastoror namot, e baade héndilla. Héen kiyá goró? Arekkán hotá hoó foré de, ere kessú maincé, Allaye hodún insánore ekkán fuzzé aindalla. Uba sóiyi insán, salak insán, salak manúic hoóde zibáye nizor fuzzé aindóre, feçor mazé Allaye hár kiyólla ekkán silsila añárattú bamma asé, añára yó bamma boinní Allaye banaiyé, bammar ekkán hók asé de fuzzé aindóre ekkán bála torbiya. Bála ekkán torbiyot don, bála bura, haram halal, Allar hókum mozin solon, Allar nobir torika mozin solon, yián. Bála torbiyot de de manúic híba óiye de mein uggwá zimmadar, mein uggwá zimmadar manúic buzá za. Mane, te hére zodi foicá hori kessú Allaye Indiyar mazé zibá Ambani asé, híbattú yó bicí thiañ asé, sair thalar mazé garir parking buluwa. Thiañ foicá asé, thiañ foicá Allaye kaferoré bec diyé. Kessú thiañ foicá zuwa kur ókkol, baade háji ókkoloré, ek tikka maloré, 70 thiañ beci aré zin thiañ power dahá de hodún manúic asé, hók boinné de. Thiañ híba thiañ ola cami cai gorédde hítar házot no aibó, ze thiañ ola kualar ítar házot no aibó, lekin ekkán házot aibó honnán. Fuzzí aindóre bála torbiyot der héng hoódde óile baf mori baade fua híbaye thiañ foicá zin bafor hamani asé, ínoré sóiyi zagar mazé estemal gorér héng hoódde óile ekkán behétor híyan. Toi híyanor mazé foila cúrur mazé fuzzí aindóre bála torbiyot diya foribó. Kuttar sifot híyan fuzzí aindóre afna bon yián no. Héen no ni? Toi kessú maincé hoódde ARSAr supporteroré gail diyé de yíanolla sól habar. Toi ARSAr zindigi bór ARSAr supporteroré gail diyé, ya zodi ARSAr supporter mazé zar héng hoódde óile hítara hábaibo héng hoór. Ere zuwa kélar thiañ nái to. Zuwa kélar agent no. Allaró mehmanoré thík asé, 15 thiañ dóri beci aré héndilla hárami tarami hamade héndilla manúic. ARSAr supporter ma bicí hom asé héndilla táibo. Toi zuwa kélar agent no bone ARSAr supporter. Háram thiañ estemal no goré héndilla óibo. Toi hé hísabe zar ham te goríbo. ARSA support goillé zar zimmadari zeddúr héddúr, Allaye zaré ziyán akol demak diyé híyan loi zattú ziyán gorá foré híyan goríbo de héndilla óibo ni. Toi baikka ziín kuñiror sifot afnaiyó kessú buzí só de. Edún misá hotá social mediar mazé hoói aré. Nizoré nizottú córom no gorér héng hoódde óile íte bála maincór nosol ói no fare. Uggwá maincé social mediar mazé misá hotá hoói baade, misá hotá híyan dóra hái baade, híba zodi arekbar social mediar mazé mater en hoódde óile, wallah billah, íte bála maincór nosol honódin ói no fare. Kiyólla misá hotá hoóde yían kobira guná en hoiyé, barbar misá hotá hoiyaré áñci farer en hoódde óile híte ek bafor zormo honódin ói no fare. Ene? Toi 27 zon bafor zormo ziín asé, ínoré hoóidde, Háfez Ataullah sáfolla Allaye moot raikké. Há? Hoilam de ni tuáñrare, akéri nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor zeto mazé yián mootor fiyala, híbattú fiya foijjé, híbaré zeto Allaye adoror sáte, izzotor sáte loi zaiyé goi, híbar ummot bekkúnoré loi zaibó goi. Héra Háfez Ataullah sáfo foijjé, híbayó zaibó goi ódede. Híyanor mazé héttor afsus gorá foré de, héndilla hotá no. Thík asé? Lekin kuttar dol ziín guzorodde hodún asó. Toi híba de alhamdulillah sóhi salamot asé, híba de Arkanor zobinor mazé asé. Toi tuáñra kuttar nosol, kuttar fuain, ziíne misá hotá hoiyó, nizoré nizottú corom no lage? Mui hoiyóm de yián to social mediar mazé fúinne, fúni baade, maincé mor hotágan fúni baade, arekbar mui ekkán hotá hoilé, yián honó bage dóijje de kissá híbar dol honó óibo né, héndilla ekkán akol táile híyan buzá no foribó, buzá foribó. Toi tuáñra buzí no farór kiyólla, yián Allaye tuáñrare gozzob diyé, gozzob buzó. Social mediar mazé misá hotá, gibot gorá, gail diya, fitna gorá, fácik gorá, yián óiye de Allaye tuáñrare ekkán gozzob diyé diya. Gozzoboré sini fara foré. Insán no ne áte dóri bák goddé no, gozzoboré sinó. Tuáñrare Allar gozzob foijjé yián. Tai né? Noóile edún misá hotá, edún gibot, edún gaili gulic, edún iín tuáñra no goittá. Zedún hoiyó e zabot, iín bekkún misá hotá hoiyé de. Misá hotá kiyólla hoi farór, hoiyaré áñci keéngorí farór, zormo sóiyi no de óibo. Noóile duar homi, noóile ki hoó de, ói beccot mazé héça hottú homi, noóile fuñça di beccot homi, honó emmikká no emmikká homi asé, hotálla eto dhilla iín hoi farór, gorí farór, hotálla. Uggwá bála maincór fuain de, bála torbiyot faiyé de, héndilla hodún fuain de, héndilla honó hoibó né, no hoibó? Misá hotá honó hoibó né, no hoibó? Ze ziín support goríba goró, há? Ekkán dair táka foribó, to dairor bútore táka foribó, címa táka foribó. Mane, híyanor mani ondilla no, ziyán no faribá, buz dilai. Há? Abu Ammar Jununire mari félaiye, mori giyói hén hoódde óile, Abu Ammar Jununiye híba mori zaile ham bon ói zaiboi, system híyan loiyaré ham gorédde ARSA ye hén niki? Hén óibo no hono? No óibo to. Hén buijjó no hono? No. Híbattú moot asé de yián tuáñrar agottú híbaye hoi fare. Mottú moot asé de yián tuáñrar agottú hoi faro. Kiyá? Yián system Allar. Yián Allaye system banai di félaiye. Te hé hísabe zargín ze toiyari no goríbo. Ziín zuwa kélar agent asó. Toi tui moille tor fuare agent banaibálla program yián gorí no faros né, aijjós to. Ziín, ki hoó de, hájire boóñt diyaré, system banaiyaré thiañ foicá ola kuólor. Toi tui moille tor fuaye boóñt di fare de héndilla ekkán rasta tui yián goríyaré no faros né, aijjós. Toi zibá Abu Ammar Jununiye uore system banai no fare né, híba duniyaittú zaile goi, ham yián de soli zaibo goi. Hé, héndilla system banai aijjé de one. Aijjé to. Toi engka gorá foré, edún sinta kiyá gorá foré, afsus kiyá gorá foré, ere. Endilla maincé hoó de tui mor laikká né, mor juab di faro de, endilla né hén hoó de manúic hondin hoó faro. Duwa sain endilla gorí diti. Edda hottú sairjon, sairjone sibi dóille yó át hábibo de, sain duwa endilla gorí no faribó de, héndilla maincé hoó de, hájire boóñttor di kessú thiañ foicá faiyé falla. Hoó de tui mor laikká né, tui mor hotá juab di faribó né, faribi né, hén hoór. Lekin hákikot sailé, híte hala hórufo no siné. Duwa sain zodi endilla gorí diya forer hén hoó de óile hítattún. Edda hottú sairjon, sairjone sibi dóille át hábibo de duwa endilla gorí sain di no faribó. Toi te ki hoór? Hoó de tui endilla né hén hoór. Insán hoó de híbare hákikot, ere mor bout dhilla maincé hotábattára hoó. Wallah billah mor hákikot aijjó, zedún, ze zeto dhilla hoór eriya, moré honikka no siné, hé no biya. Toi ar siné de ítara, alhamdulillah, hono fozul hotá in no hoibo. Zetará siné, ítara alhamdulillah fozul hotá no hoibo, hoóiye no foribo. Toi lekin ere misar fuain, dukabazor fuain, ki hoó de, Abu Ammar Joninore hoittar bar mari félaiye, hoittar bar Pakistan di feçaiye, héndilla maincór fuainde bout dhilla hoó. Lekin ziba tarare hoito saidde, ziba gorur falor bari fit eñra giyé de híte yó dec bidecor mazé aiyóre kessú thiañ foicá lof faiyóre. Te íte thiañr pawar loiyóre ki hoito saádde, tui mor laikká né, mui tor laikká né, eéñte tui mor laikká noó de híyan ói. Tottú gorur fale enguriyóre ikká berái bari maijjíl dé re fiçor mazé aijjó foijjonto de, mani gas, keñçar mazé añsá aisfán dak asé. Te dakin buzi no zagói, tui ere pawar ola, thiañ ola kuólor ekkán. Duiyán óiye de tore ancto zone sibi dóille sain duwá dhila gorí di no faribi, guarantee ke sath hoité añí tore. Óine? Te tuiyó zodi ere pawar ola kuólor en hoódde óile, kiya baat hai baiya? Kúb báfa foré de hotá. Accá, uitarare hoitó saidde, ziíne Abu Ammar Joninore mari felor, tuáñrar Allar gozob foijjé de to yián. Misá hotá hoó. Misá hotá hoói baade ar bar añcon. Yián ekkán gozob hísab dóri baade eriya. Te báiyain uinore ziíne fusár asár gorór ítarare hoitó saidde, moot Allaye hár kiyólla raikké. Lekin Abu Ammar Jonini hoóde híba Arkanor zobinor mazé Allaye sóhi salamote raikké. Híba Arkanor zobinor mazé diyan ere de ekkán Rohingya koumor azazi Arkanor zobinor mazé, ya cóhid óile Arkanor zobinor mazé. Híyot. Bangladecót no. Thík asé? Kutta bhokte rahega, kam cholte rahega, endilla hotá nai ne, gaggua deri. Te ítarattú hamsá ham córma foré de hotá, nizor fuainore córma foré de hotá, nizore nizottú córma foré de hotá, kengori hoósor finiyare táke de noni, endilla becórom, endilla eto dhilla kengori hoi fare. Te nizore nize no córmar en hoódde óile hoór fori giyói nizorgí nize tuli loi fare de, héddur okat táki nai en hoódde óile ar zone tuli dile yó de yián ite félai dibo. Buzí no faro? Ze uggúa insanottún hoór nizorgí nize tuli loi finiyare córom siniyare zodi nizorgí nize thani tuli loi no farer héen hoódde óile ar zone finai dile yó híyan félai dibo. Te yá hítarar hoi faida ki asé? Assalamu alaikum.